Antes di investigar, mi ta asumí ku ta loke tin den konsiderans. Kiko konsiderans ta bisa? A lanta un votashon dia diesocho di sèptèmber. Algemene Kamer ta bisa bo korekto. A risibí supsidio for di diesnuebe di sèptèmber. Ta nan di, E ta bisa bo korekto. A tuma hende den servisio for di dia un di sèptèmber. E ta bisa bo inkorekto. So no niun hende den servisio nan. Den servisio ta in dienstverband. El a kabi papia di dienstverband. E mester ta bon pa nos tene kon fe otro. Pasobra bo tuma hende pro en aanwachten prome ku tuma hende en dienst ayin kon tin ku pasa. Niun hende no ta den dienst einan. E p'esei ta bon pa bo informa bo mes prome. Hende por tin kontrakt, hende por bo por si verrichten van diensten, hende por tin hasta hende vrijwilliger, si den oplichter. Vrijwilliger ta ta trouwens. Ke men, e di tres aña ta kai. Awor e di kuater, kor bes Ministerio di Finansa, nos sistema fiskal i parti di inspekshon. E ta sluit nada otro uit. No ta para ku bo por sluit uit. Ta tin training di horeca sector bo di finansa su tempu. Anto finalmente, anto esaki ta e record. Danki, señor Sulbaran. Oké. Danki, señor Sulbaran. Oké.